Guys, punta kami ng dagat para mag-shell. Yan o. Pasensya ka Kuya Jazz, naiwan kita ha. Kala naman magtatampo. Dito yung sa may Malimanga. Yan, dito kami. Hindi nila alam to kung saan yun eh. Basta Malimanga. Aming area namin, Malimanga. Nandito na kami, malapit na kami. Yan o, pa-collecting shore naman guys. Nandito na kami. Yun lang. Malalim-lalim yata. Ay. Nasa may ano. Nga. Mababaw ba to? Init. Ay, naglalambat. May manunak, baka matalaba ka. Nandito na kami guys.